bagus sudah. Asadi satu. Thank you. Asadi satu Asyad. Kita butuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tawi maqala asyadi satu asaru tawi kang kaping 16 iku an Abi Sulaiman ad-Darani saking Abi Sulaiman ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu an. Ad-Darani utawi lafat wad-Darani utawi lafat Darani ku Koryatun desa min kuro Dimasko saking daerah Damaskus. Mati sedo sapa Abdurrahman sanata khamsata asrata ing dalem taun 15 wa mi'aten lan 200 berarti 215 annahu teman setune Abdurrahman kola dawu sapa Abdurrahman fil munajat ing dalem bebisik utawa ing dalem nalikane ndonga utawa ing dalem nalikane ngadep ma'a Allah sertane Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah. Isi munajatnya gini, ilahi duh pengenan ingsun lain tolak petani lamun nuntut tuan ing ingsun bidan bi kelawan dosa ingsun bidan bi kelawan sebab dosa ingsun laat lubannaka mongko yakti nuntut sapa ingsun ing tuan biafwika kelawan ngapura biafwika kelawan magfirah biafwika kelawan ngapura panjenengan. Alasane apa li anna magfirataka krana sepurane panjenengan iku ausa luwih jembar min dunubi saking dosa ingsun. Li anna maghfirataka krana oleh ngampuni panjenengan iku ausaun min dunubi saking dosa ingsun. Ini yang sering disampaikan para ulama, disampaikan Habib Jindan, disampaikan para ulama bahwa maghfirahnya Allah itu lebih ausa min dunubi. Ini sering disampaikan para ulama itu seperti itu. Jadi kalau cuma dosa kecil enteng karena sudah sangat besar maghfirahnya Gusti Allah. Cuma yang tidak diperbolehkan kalau kita itu bangga, kita itu takabur dengan dosa kita. Allah kalau kesokan, Allah nggak senang pada hamba yang sudah salah tapi takabur, nggak senang. Wala in tolabtani, tetapi ini nuntut sira ing ingsun. Wala in tolabtani, tetapi ini nuntut sira ing ingsun bibulhi kelawan bakhil ingsun. Biman ilwajibi kelawan oleh nyegah kewajiban auman isail utawa nyegah wong kang jaluk mimma saking perkara fadula kang lebih apa ma inding dalam sanding ingsun. Laat lubanna kamu koyekti nuntut sapa ingsun ka ing sira bisa ika kelawan loman sira ai bikaro mika kelawan loman sira wala in adkhaltani tapi manjingake sira ing ingsun wala in adkhaltani tapi manjingake sira ing ingsun annara ing geni la ahbartu moko awe khabar sapa ingsun ahlan nar bi ani temen sedene ingsun iku uhibbuka bi ani kelawan temen sedene ingsun iku uhibbuka demen sapa ingsun ing sira demen sapa ingsun ing sira. Maka ini bisa disimpulkan bahwa
Satu ausa min junubin, yaitu rojak. Ini harus seimbang, tadi harus rojak, khauf dan juga mahabbah. Lianna maghfirah ausa'an junubin, berarti kita harus rojak mengharapkan kepada Allah, juga khauf ning Gusti Allah. Karena kalau terlalu rojak akhirnya kita den beden. Akhirnya apa selalu nanti pasti saya sareng Gusti Allah dimasukkan surga. Saya nanti pasti sareng Gusti Allah dengan ampunnya. Akhirnya apa den beden. Ya, setelah itu kita harus juga mahabbah. Ya, dengan mahabbah kita akan mengerjakan semua kesukaan Gusti Allah, semua yang diperintahkan oleh Allah. Wal maqalatu asa biasa rutai maqalah kang kaping 17. Kila den ucapake as'adun nasi utawi luwih bejo-bejone manungsa iku manu wong iku lau kedhuman qalbun utawi ati alimun kang ngerti. Qalbun utawi ati alimun kang ngerti. Bi anna Allah temestune Gusti Allah taala iku ma'ahu serta neman fi ayyi maudi ing dalam intine panggonan. Kana ana apa ayu maude wa badanun lan badan sobirun kang sabar alato ati ngatasi taat alato ati ngatasi taat wal marozi lan pira-pira bilahi kang wal marozi lan pira-pira mengkono-mengkono bilahi al marozi jamu rozia al musibah wal fajiyah la pira-pira bilahi kang tumiba wal maroz dan bilahi kang tumiba ay al musibah atau al marozi pira-pira bilahi kang nyusahake wa qanaatun lan rimo ay ridho tegesi ridho bima kelawan perkara filiyating dalam mengkono-mengkono kekuasaan biliyating dalam tangan min kismatillahi saking bagiani Gusti Allah wa sukunil qalbi lan tenangi ati inda adamil ma'lufating dalam nalikani ora anane perkara kang den senengi inda adamil ma'lufat ing dalam nalikani ora anane perkara kang den senengi ya. Jadi as'adun nas lebih bahagianya manusia man lahu qalbun alim, atine ngerti bahwa dengan apa yang ia alami badannya juga sabar atas mengerjakan taat wa qanaah bima filiyat dan terima apa yang sudah diberikan oleh Allah, ridho dengan apa yang sudah diberikan oleh Allah. Apa yang terjadi kepada kita itu kita ridho. Iki sing hal sulit ya. Kita harus ada ridho dalam keadaan apapun, kita ridho ning Gusti Allah. Makanya ada ulama itu saat keluarganya meninggal, beliau langsung dawuh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Itu ada ulama saat orang tuanya meninggal, saat istrinya meninggal, saat anaknya meninggal, beliau berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu adalah karena ada keluarga yang meninggal. Alhamdulillah, ini adalah untuk mengajak hatinya ridho dengan apa yang terjadi atas keluarganya. Ini kesukaannya Gusti Allah. Ini yang sulit. Kita tuh bisa bicara ayo sabar. Kalau kena dirinya sendiri kadang-kadang dia nggak bisa sabar. Ya. Jadi harus dilatih kesabaran. Gitu. Buktinya banyak tuh. Orang itu anaknya meninggal dia nangis, ya. Istrinya meninggal dia nangis, sampai yang berlebihan, ya, keluarganya meninggal dia nangis yang berlebihan. Ini nggak boleh. Harus nangis kewajaran atas nama musibah yang terjadi karena meninggal oleh kasihnya, tapi jangan berlebihan. Karena kita juga diajari bab sabar, diajari bab yang lain itu. Nah, tapi yo jangan rasa pas nanti bapaknya meninggal inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillah, dianggap dengan orang yo sama terima warisan.
Dianggap orang wah itu seneng itu apa bapak dunianya banyak ya. Wal makolatu asamina asarata utai makolah kang kaping 18 iku an Ibrahim an-Nakhai radhiyallahu an. Innama halaka yang pestine rusak sapa man wong halaka kang rusak qoblahum kang sak gurunge sira kabeh minal umami saking pira-pira umat oleh rusak bisalasi khisolin kelawan telung tingkah rupane bifudulil kalami kelawan akakian bicara utawa akeh-akeh kalam wa huwa utai fudulul kalam iku ma nulis utawa bicara ma iku nulis atau bicara la khaira kang ora ana kebagusan iku maujud fi ing dalem fitin ing dalem agama wa dunya lan dunya wa fuduli to amilan kakean panganan ya wa utawi to am iku ma perkara layu inuhu kang ora nulungi ing ma wa utai mengkono fudul to'am iku ma to'am layu inuhu kang ora nulungi apa ma ing man ala dini ngatasi agama jadi kenyang tidak dibuat ibadah ya kenyang tidak dibuat ibadah wa fudulil manami lan kakian turu wa utai manam iku ma perkara layan fauka kang ora manfaati apa ma ing man fitining dalam mengkono-mengkono agama fitining dalam mengkono-mengkono agama ya orang hidup itu kan ya kudu tidur ya kudu tidur karena kalau nggak tidur ya kurang sehat cuma yang nggak boleh itu berlebihan nggak boleh berlebihan Masa kadang-kadang kita malam mutolaah kita malam ibadah siangnya balas dendam tidur mulai mare subuh sampai kadang jam 3 jam 2 ini kan ya nggak baik jadi diusahakan dikurangi tidur makannya dikurangi bukan kok sidik-sidik makan bukan dikurangi wafudul kalam yang paling banyak itu hari ini adalah fudul kalam kadang-kadang tidak sengaja membuat status di WA membuat status di Instagram membuat status di Facebook akhirnya menyakiti orang lain ya jangan fudul kalam fudul to'am jangan fudul kalam itu ya al kalam termasuk adalah nulis tapi hati-hati jangan sampai untuk tujuan menyakiti orang lain, mengkritik orang lain. Kalau ada masalah langsung utarin, ya nggak usah diumbar di media sosial, apalagi kalau sudah sifatnya pribadi, di privasi. Jangan sering-sering melihat status orang lain, karena apa? Takut sampai tersinggung. Ya, jangan sering-sering melihat ini Facebook, ini apa punya orang lain, jangan. Karena yaitu khawatirnya nanti kita tersinggung padahal orang lain tidak bermaksud untuk menyinggung kita karena kita sama akhirnya tersinggung akhirnya marah wal makalah atas asar utai makalah kang kaping 19 jadi banyak orang bertengkar banyak orang bermasalah gara-gara fudul kalam sudah fudul kalam akhirnya dilaporkan kepada kepolisian karena sekarang ada undang-undang IT ada undang-undang IT jadi hati-hati betul ya nulis sepenting manfaat nulis daripada kita nulis di media sosial yang kurang manfaat ya kita tulis dibuat buku gitu aja cuma memang hari ini kita harus betul-betul punya IT punya tim media yang baik dari kekalahan kaum nahdliyin itu adalah saat punya IT tidak ditangani yang baik atau bahkan kadang-kadang kita itu tidak peduli dengan IT teman tapi kelompok-kelompok sebelah orang-orang sebelah itu sangat peduli sekali ya sama lihat kalau kelompok sebelah posting itu berapa yang membagikan kita kan nggak peduli dengan hal kebaikan ini padahal
amrul din juga kadang-kadang seperti ini. Jadi karena gini Mas, orang yang berbisnis, berekonomi, orang yang berpolitik ini hari ini adalah menggunakan kekuatan IT. Orang yang berpolitik dan orang yang ekonomi ini menggunakan kekuatan IT. Buktinya Gojek, buktinya cashback, itu semua di IT semua. Ya, Gojek, apa itu? Hal-hal yang bisnis itu sekarang ini sudah di offline-nya ini sudah mulai kurang. Yang banyak adalah di IT. Nah, kita juga gitu. Walaupun mungkin kita itu kita itu nggak seneng ya dengan adanya online, karena online itu muncul pada waktu awal corona kan, semua kegiatan di online kan, hingga kita hanya online, ngaji itu online itu biasanya hanya bulan Ramadan, semua gerakan online. Tapi setelah Ramadan ini kita berhenti, kelompok sebelah terus. Pak Sawan lihat dia di media sosial kita, ba'da asar, ba'da subuh, ba'da isya, ba'da semua, walaupun toh cuma 5 menit, 10 menit mereka terus. Nah, kita yang hanya ngaji bulan puasa akan terkikis dengan mereka yang tiap hari menyajikan di dalam media sosial. Dan orang lain tidak tahu ini kelompok mana, yang penting ada tulisan Islam langsung dilihat, padahal ini adalah kelompok-kelompok yang kadang-kadang tidak mau dengan kebangsaan, tidak mau dengan hal yang kebaikan. Menurut saya gini ya, apapun itu program pemerintah, siapapun pemimpinnya, kalau sudah ini adalah punyaan pemerintah, harus kita dukung. Siapapun itu pemimpinnya, kalau itu sudah menjadi undang-undang, ya harus kita kerjakan. Ini kadang-kadang kan nggak kenal, kita kan sering termakan berita-berita yang hoax gitu ya, nggak benar, akhirnya nggak bisa menyaring, sampai ngambur, nggak mau vaksin karena vaksin menyakitkan. Akhirnya beritanya miring, ada sapi mati dianggap perpolitikan, ngosok sampai mati politik barang, enggak. Ya seperti itu. Kita harus betul-betul mampu menyaring dan men-sharing adanya berita-berita di dalam media sosial. Ini umpama kitabnya Mbah Ihsan, ini adalah wayam bagiril akil ayang duro ahla zamanihi. Zamannya sudah gitu. Kita nggak bisa menghindar dalam dunia IT. Contohnya anak saya saja sekolahnya sudah pakai WA, bahkan pakai Zoom dan lain sebagainya. Kita harus betul-betul ngerti dalam hal ini. Wal makolatu atasya asrotau te makolah kang kaping 19 iku an Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Cinarita saking Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Al-Wa'idi kang nuturi sapa mengkon al-Wa'idi kang nuturi. Lahu kudu mengkono al-Wa'id lisanun utawi lisan fir roja'i dalam mengkono roja. Dalam mengkono ngarep-ngarep khususon kelawan meneh utawa khusun apa meneh. Wa kalamun lan kalam fil ma'rifat ing dalam ma'rifat kharaja metu apa Yahya ila Balkha maring tanah Balkha. Wa aqamalan mukim sapa Yahya biya kelawan Balkha mudatan ing dalam mangsa. Waraja lan bali sapa mengkono Yahya ila Naisaburi maring tanah Naisaburi. Wa matalan sida sapa mengkono Yahya biya kelawan Naisabur sanata samanin ing dalam tahun 8 wa khamsin lan 50 wa mi'aten berarti 258. Tuba bejo kemayangan to bejreh liman kedhe wong taraka kang ninggal sapa man ad-dunya ing dunya qabla an tatrukahu ing dalam sakgurunge qabla an tatrukahu ing dalam sakgurunge ninggal apa dunya ing man ai al khairu utai kebagusan al kasyiru kang akeh iku liman kedhe wong sarafa kang ngokake sapa man amwalau ing pira-pira bondone man fi anwa'il biring dalam warnane mengkono kebagusan qabla dahabia ing dalam sakgurunge oleh budalan amwal
qabla dahab ing dalam sakurunge mengkono dahab budalane amwal utawa bangkrut anhu saking man wa banalan bangun sapa man qabro ing kuburane man qabla ayat khulau ing dalam sakurunge manjing sapa man ing makom ing mengkono qabro bi an amila kelawan gambare ento amal sapa man ma ing perkara fihi ku ing dalem ma tunisun utawi menghibur fil qabri ing dalem mengkono kuburan wa aradolan ngridakake sapa man rabbahu ing wa aradolan ngridakake sapa man rabbahu ing pangerane man carane piye bimtisali amrihi kelawan anut perintahe mengkono rob wasdina binahi lan ngedoi larangane rob qabla ayyal qawing dalam sakune tetemu sapa man ing rob bil mauti oleh tetemu bil mauti kelawan sebab mati. Berarti mati niki keharusan, karena kalau nggak mati sampai nggak ketemu Allah. Jadi tuba liman taraka dunya qabla an tatrukahu, ya al khairu al kasir liman sarafa ambalahu fi anwahi al biri qabla dahabiyya anhu. Kita itu punya dunia, hidup di dunia itu kan keharusan. Satu konsep yang disampaikan kemarin bahwa isu dunia bil mal, orang di dunia ini akan mulia kalau dia punya dunia. Cuma dunia ini juga harus jangan sampai nyetir kita. Kita harus diletakkan bahwa ad-dunya filiyat la fil qalbi. Ini yang sering disampaikan oleh guru kita Ki Ahmad Fakot, bahwa ad-dunya fil mal filiyat la fil qalbi. Ini nyetir dawuh yang ada di dalam kitab Nasihatud Dunya. Ad-dunya filiyat la fil qalbi. Dunia itu kalau diletakkan di tangan entengan, asedekah, sedekah enteng, membantu orang sakit enteng. Ya, sampai beliau mengusahakan ada mobil sehat dan lain sebagainya. Ini adalah bentuk sebuah tolong menolong kepada orang lain, siapapun itu orangnya harus kita tolong kalau mereka membutuhkan. Ad-dunya filiyat la fil qalbi. Karena kalau dunia diletakkan di hati, diingat yo mau sedekah yo pikir-pikiran. Bahkan kadang-kadang loh dimakan sendiri loh pikir-pikiran. Ya. Ngandok makan dak habis misal 100 pikir-pikiran. Ini 100.000 engko tak belikan tempe kan cukup untuk makan seminggu. Nah, itu akhirnya burung. Sampai kadang-kadang maaf pergi kemana no, ada orang tuh sering yang disampaikan oleh beberapa kiai ke Mekah umroh, setiap mau makan pasti menghitung uang Indonesia. Berapa nasi Bukhari semisal 20 rial, dihitung 20 rial iki kalau 1 rialnya 4.000 berarti 4.000 kali 20 aduh 80.000 kita buat besok masak yo 3 hari burung gagal yang makan. Beli semisal ya mau beli semisal Syekh Halib itu teh susu. Biasanya kalau orang Arab pagi itu minum teh dengan susu. Syekh Halib berapa? Kamu Syekh Halib rialen. Syekh Halib 2 rial. 2 rial itu adalah sama dengan 8.000. Terus nggak jadi makan. Akhirnya kapan mau menikmati hidup? Itu tuh dimakan, dinikmati ya. Yang penting tidak berlebihan. Orang tuh yang nggak boleh kan israf, tabdir. Untuk dinikmati. Jangan kalau nggak bisa menikmati nggak bisa mensyukur. Makanya makom syukur dengan makom sabar itu lebih murah makom bersyukur. Makan, gitu, enak, alhamdulillah, gitu. Istri cantik, alhamdulillah, kan ya syukur. Nah, istrinya jelek nggak bisa mensyukuri, teman. Ya. Kita beli yang baik, karena apa dengan yang baik diletakkan di bobet, akhirnya dibuka lagi enak. Handphone juga gitu, beli yang mahal, yang baik. Ya, saya pernah itu pada waktu dulu masih fleksi, pada waktu itu dipanggil oleh yang mulia ingin nelfon, akhirnya lihat HP-nya kurang baik. Saya sampai ingat hari ini, HP-nya yang baik biar enak untuk nelfon. Ya, kalau yang jelek tahu-tahu baterainya kosong, paketnya nggak ada, itu ya kurang bersyukur nanti.
apa pegel bi apinan TV hanya etambu TV lo kening yang kui ini harus bersyukur seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wabana ya, wabana kobrahu kobla ayat khula. Bana kobrahu kobla ayat khula itu kalau saya maknanya jangan bangun kuburan, tapi mempersiapkan amal untuk dibawa mati. Jadi kadang-kadang amit ya, ada orang maknanya letterlek. Jadi sebelum meninggal dia sudah bangun kuburan dulu. Kalau saya maknanya adalah wabana kobrahu kobla ayat khulahu, bangun kuburan sebelum kita masuk ke liang kubur itu adalah menyiapkan amal untuk dibawa mati. Jadi pas sampean siap-siap bangun apa itu membuat menggali kuburan di belakang rumah, kasihan anak sampean. Tang amba para maten ke kuburan TV. Kasihan. Masalah kuburan itu kewajiban orang yang hidup, bukan kewajiban sampean. Ya. Wabana kobrahu kobla ayat khulahu. Jadi dipersiapkan amal soleh saja, dipersiapkan amal yang baik itu ada cukup. Nah, ini menakutkan loh. Sampai kadang ada orang ulama buat makom sendiri, ya, dihitung-hitung sendiri, bahkan siap-siap nyiapin kafan. Kasihan keluarganya, bingung nanti. Wah, tang apalah para mati, bingung, kasihan. Wa ardarabahu qabla ayalqa. Ridho, mempersiapkan ridho Gusti Allah dengan imtisalu awamir wastinabunah nahi qabla ayalqa. Sama dengan kita sebelum sowan kepada kiai, kita siapkan hati kita dengan cara apa? Dengan cara wudhu, dengan cara zikir, Fatihah dan lain sebagainya. Ini sebelum ketemu dengan beliau. Ulama-ulama Madura dulu, orang-orang tua dulu, orang tua kita dulu ini adalah dengan cara kadang-kadang sebelum ke dalam ini sudah Fatihah, ya. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al istunau ta maqalah kang kaping 20 an Ali cinarita saking Sayyidina Ali radhiyallahu an wa karamalan mulya apa wajuhu wadati Sayyidina Ali man utawi sapane wong iku lam yakun ora ana iku indahu ing dalem saniman apa sunnatullahi adate mengkono-mengkono apa sunatullah ay adatuhu adat kebiasaane Allah wa sunnatu rasulan sunati rasulillah ay saknihi wa sunnatu auliya ilan sunai walini Gusti Allah ay amrahum tegese perkarane auliya ya falaisa mungko ora ana iku fiyadi ing dalem kekuasaane man apa sayun ai falaisa mongko ora ana lau kedue man apa sayun suci-wiji ya tadukang wilang-wilang apa bisik ya tadukang den wilang-wilang apa bisik kila jerekil lahu maring mengkono-mengkono Sayyidina Ali ai li Ali maiku apa sunnatullah utai sunai Gusti Allah sunnatullah utai adati Allah kala dawuh sapa Ali Ali iku kitmanusiri ngumpetake rahasia kitmanusiri ngumpetake rahasia atau kalau bahasa sekarang privasi ya kitmanusiri ngumpetake rahasia wa huwa utawi kitmanusiri kuma perkara ahfahu kang ngumpetake ing masapa annasu menungso anil hadisi saking cerita-cerita indah sasin ing dalam sandingi awa-awaan fakit manusiri mongko utahe ngumpetake cerita iku wajibun wajib wakila jerekil maiku apa sunnatu rasul utahe sunai rasul kala dawuh iku al mudaratu gawe welas gawe welas painan nasing dalam mengkono-mengkono menungso kama kaya perkara dawuh sapa ba'dum sebagian ulama wa darihim lan gawe welas
wa darihim lan gawe welas sira ing mengkono-mengkono nas wa darihim lan gawe welas sira ing mengkono-mengkono nas madumta ing dalem selagine langgeng sira fi darihim ing dalem omahe mengkono-mengkono nas. Jadi dari yang pertama maknanya welas, dari yang kedua maknanya rumah. Wa ardihim lan gawe ridho sira ing mengkono-mengkono menungso madumta ing dalem selagine ana sira fi ardihim ing dalem mengkono-mengkono tanahin nas fi ardihim ing dalem mengkono-mengkono tanahin nas. Kumpul dengan manusia ya kita harus membuat orang yang di sekitar kita ya ridho, ya kita ada di dekat rumahnya orang ya kita memberikan darihim belas do orang itu. Wakila jerekil ma iku apa sunnatu auliya utawi sunai auliya Allah. Kala dawuh sapa wali iku ihtimalul ada nanggung piloro anin nasi saking menungso gitu. Disakiti orang nggak pernah bales, cuma alhamdulillah diam saja. Ya, ada orang tetangga menyakiti, ada orang tetangga rame-rame, ada tetangga ini cuma ihtimal ada anin nas, nggak pernah menyakiti, nggak pernah membales. Ya, al-mudaroh bin nas, dek tetangga ini adalah al-mudaroh. Ada teritan al-mudaroh, dek teman al-mudaroh, selalu memberikan hal yang baik, selalu melindungi. Wa kanu lan ana sapa mengkono-mengkono nas iku man wong qoblana ing dalam sakgurunge kita minal umami saking pira-pira umam. Minal umami saking pira-pira umat ya tawasauna kang padha wasiat sapa man. Ayusi tegese wasiat sapa ba'dhum sebagian man ba'dun ingkang weneh. Bisalasi khisalin kelawan telung tingkah. Wayata kata bunalan podo nulis surat sapa mengkono-mengkono nas biya kelawan mengkono-mengkono biya kelawan mengkono-mengkono kitabah ayursilu tegese ngirim sapa ba'duhum sebagian nas alkitabata ing tulisan bidirka salasi kelawan mengkono-mengkono telu ila ba'din maring kang weneh. Faman mongko utawi sapane wong lafat faman iku badalun dadi badal min ismin kana saking isime kana. Man utawi sapane wong iku amilah amal sapa man. Man utawi sapane wong iku amilah amal sapa man sayan ing suci-suci minal a'mali saking pira-pira amal li akhiratihi kedue akhirate man kafahu mongko nyukupi ing man sapa Allah amro dinihi ing ya man amila li akhiratihi orang yang amal karena akhiratnya kafahu mongko nyukupi ing man sapa Allah amro dinihi ing perkorone agamane man wa dunyahu hingga dunyane man. Maksudnya gimana? Aifahu utaiman iku fi hifdilai ing dalem ngreksa Allah fi jami'i ahwali ing dalam sedaya sekabehane tingkah iman. Jadi apa-apa semua ning Allah, semua agamane Gusti Allah, ya sareng Gusti Allah tenang. Dunianya cokopi, agamanya dipersiapkan sareng Gusti Allah. Ya, wa man utawi sapane wong ku aksana bagusake sapa man. Sariratahu ing atine man, aidhamira qalbi tegese atine jero atine man. Yo ahsana mongko bagusake sapa Allah Gusti Allah alania tau ing ngedengi man alania tau ing ngedengi man orang nek mun atine becek dilakon becek waman ahsana sariratahu ahsanallahu alaniyatahu odien tidak aleman hidupnya tidak pernah aleman kepada orang karena atine poteh hatinya bersih. Kalau hatinya bersih nggak pernah tersinggung karena dari Allah semua. Ya, guru kita seperti itu semua. Kadang-kadang maaf biasa seperti Ki Abdullah itu saya pernah
sering dulu didawuhi beliau, yang penting Odi ini kalau aleman, enggak aleman. Kalau Odi ini ke aleman, lesok. Ya, Odi itu enggak usah aleman, santai biasa. Wa man ahsana syariratahu ahsanallahu ala niyatahu. Jadi ihtimal ada kitmanusiri, hal yang privasi jangan diumbar. Ada temannya itu maaf, hal yang nggak benar, artinya apa, di screenshot dikirimkan kepada orang lain, itu jangan. Sudah privasi kok masih di screenshot, masih diumbar ke media sosial, itu kurang baik. Sesuatu yang sifatnya privasi jangan justru diberitahukan kepada orang lain. Ada orang membuat privasi, kadang-kadang kita ganggu di screenshot, nanti disebar kepada orang lain. Akhirnya pokoknya hari ini harus cerdas betul ya, betul-betul cerdas biar tidak salah paham, biar nanti tidak ada dampak yang kurang baik. Faddohiru mongko utawi dohiri iku ya dulu nuduhake ala anal batini. Faddohiru utawi dohiri iku ya dulu nuduhake apa dohiri alal batini ngatasi batini, alal batini ngatasi mengkono-mengkono ati. Waman utawi sapane wong iku aslaha bagusake sapa man ma ing perkara bena ing dalem antrene man wa bena Allah lan ing dalem antrene Gusti Allah bi an amila kelawan gambare yen to amal sapa man amalan kelawan amal kholison kang murni minariya saking riya, kholisan kang murni minariya saking riya wal ujub bilan ujub wa tasmi lan amrih ngrungu ya. Man aslaha ma baina wa baina man aslaha mongko bagusake sapa Allah Gusti Allah ma ing perkara baina ing dalem antrane man wa baina nasi ing dalem antrane manungsa. Maksudnya faman mongko utawi sapane wong iku ahabau demen ing man, iku ahabau demen ing man sapa Allah Gusti Allah taala kalimah luhur sapa Allah ahabau ing demenake man apa al khalqu mengkono makhluk. Faman ahabau ahabau al khalqu, akhirnya orang di sekitarnya senang. Cuma kalau orang alim niku dawuh-dawuhnya para ulama bahwa al-alim itu kal Ka'bah. Dawuhnya ulama itu al-alim kal Ka'bah. Orang yang alim itu seperti Ka'bah. Bagaimana maksudnya seperti Ka'bah? Orang di sekitar itu nggak patek seneng, yang jauh itu seneng. Yang sekitar nggak pernah nyabis, nggak pernah entar, yang jauh justru yang entar. Al-alim kal Ka'bah. Ya, al-alim kal Ka'bah. Orang alim itu sama dengan Ka'bah. Mbah Khalil itu kan al-alim itu juga kal Ka'bah. Orang sekitar Melaja, sekitar Bangka jarang yang rombongan ke sana. Saya lihat orang Jawa Barat, orang Jawa Tengah, sampai Sumatera, Riau, bahkan Malaysia itu berduyung-duyung nyabis makbarohnya Mbah Khalil. Orang yang sekitar Melaja yang tenang biasa, ya biasa. Bahkan kadang-kadang nggak mesti 3 tahun sekali. Cuma ke sana ya beli tahu, ya mau bengi todi, itu tak. Paling kesana lewat karena apa? Mau makan nasi mau makan bakaran di baratnya itu kan. Si kurngulati rame yuring ziarah itu tak. Yang lo masuk enggak ke barat mau beli ikan bakar di pinggirnya pantai itu tak. Jadi kan jangan heran al-alim kal Ka'bah. Orang-orang kadang-kadang tidak masyhur di sekitarnya, justru yang masyhur di luar. Di sekitar kita itu orang-orang banyak yang nggak masyhur, tapi begitu kalau kita lihat dari jauh, masya Allah masyhur sekali. Kiai Barizi Sampang, Kiai Rozali, itu al-masyhur, termasuk dawuhnya para ulama, beliau adalah fasihul yad. Kiai Barizi itu fasihul yad. Fasih di dalam tulisannya walaupun toh maaf beliau jarang bicara. Fasihul yad. Gejek karangan, begitu banyak tulisan-tulisan beliau sampai
ada di mana-mana. Cuma orang-orang nang di sekitar kita nggak tahu Kiai Ghazali itu seperti apa, Kiai Barisi nggak seperti apa. Kiai Ghazali itu falakiyahnya menjadi rujukan orang-orang Indonesia. Ya. Kita kan nggak ada tangis, kita cukup dengan digital falak. Ini seperti ini. Jadi al-alim daunnya para ulama kal Ka'bah. Wong alim itu koyok Ka'bah. Orang alim itu seperti Ka'bah. Yang di sekitar nggak pernah umroh, yang di sekitar nggak pernah sowan ke haram, yang jauh Malaysia, Indonesia, bahkan setelah corona kan banyak orang umroh sekarang, walaupun toh Pak, walau juta, 35 juta loh, kadang-kadang loh maksa jual sapinya, maksa jual ayamnya kan gitu demi umroh. Yang di sekitarnya cuma kerja jadi TR, kan itu ada nggak umroh-umrohan. Nah, kadang-kadang orang jadi apa ya, jadi ini sama dengan orang ziarah Wali Songo itu. Yang tukang nganter kadang-kadang begitu yang diantarkan sudah masuk, DE ngopi di pinggir jalan. Kadang apa? Jadi pengawal ziarah Wali Songo, temannya atau jamaahnya sudah masuk, ya orangnya paling tidur di mobil. Semua lihat supir-supir ziarah Wali Songo. Orang yang penumpangnya masuk semua, DE tidur, mobil dikancing. Ya sama seperti itu. Nah, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalah al-hadiyah asyar utahe mengkono-mengkono maqalah kang kaping 21. Al-hadiyah wa lisruna kang kaping 21. Iku an Ali cinarita saking Ali radhiyallahu an. Wa karomalan mulyaake sapa Allah wajhu ing dadi Ali. Kun ana sira indallah ing dalem mungguh Gusti Allah iku khairun nasi luwih bagus-baguse menungso. Kun ana sira indanasi ing dalem mungguh Allah iku khairun nasi luwih bagus-baguse menungso. Wa kun lan ana sira indanapsi ing dalem nalika ing danapsi ing dalem sani awak iku syarrun nasi luwih ala-alane menungso. Dadi indallah khairun nas indanapsi syarrun nas. Wa dalika utahe mengkono-mengkono kaulu Ali iku kama kola koyok dawuh sapa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani apa si dawuh Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qadasa nyucikake sapa Allah Gusti Allah sirruhu qadasa muga-muga nyucik suci apa sirruhu rahasiane mengkono-mengkono Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Idala kita ing dalam nalikane tetemu sira akadan ing suci minan nasi saking menungso ro'aitan ningali sira al-fadla ing keutamaan lahu kedhe akad alaika ing ngatas sira wa taqula lan ngucap sapa sira asa menawa-menawa apa ayakuna yen ta ana apa ahad indallah ing dalem mungguh Gusti Allah iku khairon minni saking ingsun wa arfa lan luwih luhur apane darajatan derajate. Fa in kana mongko lamun ana sapa akad iku sagiron kulta ngucap sira hadza utai mengkono-mengkono akad iku lam yaksi ora maksiat sapa mengkono-mengkono akad Allah ing Gusti Allah wa ana utawi ingsun iku qad asaitu maksiat sapa ingsun fala saka mongko ora mangku maujud annau ahad iku khairun luwih bagus mini saking ingsun. Wa in kana lamun ana sapa ahad iku kabiron wong gedhe. Kulta ngucap sira. Hadza uta mengkono-mengkono ahad iku qad abada. Teman-teman nyembah sapa ahad Allah ing Gusti Allah qoblin dalam sakurung ingsun. Wa in kana lamun ana sapa ahad iku aliman wong alim. Kulta ngucap sira hadza uta mengkono-mengkono ahad iku uktiya den wae sapa ahad ma ing perkara lam ubaliku kang ora tumeka sapa ingsun lam ubaliku kang gurung tumeka sapa ingsun wa nalan merkoleh sapa ahad ma ing perkara lam analu kang ora merkoleh sapa ingsun wa alimal ngerti sapa akad ma ing perkara jahil tukang bodho sapa ingsun wa ta mengkono-mengkono ahad
iku yak malu ngamal sapa ahad bi amalihi bi ilmihi kelawan ilmune ahad wa in kana senajan ana sapa ahad iku jahilan wong kang bodho wa in kana lamun ana sapa ahad iku jahilan wong kang bodho kulta mongko ngucap sira hadza ta ahad iku asa duraka sapa ahad Allah ing Gusti Allah bijahlin kawan bodho. Jadi orang bodoh itu ya kurang baik karena dawuh Gusti Allah hal yastawi alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Itu enggak baik. Harus kita itu tetap cari ilmu, bahkan diusahakan sampai meninggal cari ilmu. Tadi enggak nyaman hal yastawi alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Sampai ibadah orang naumu alim ibadah itu. Tidurnya orang alim itu ibadah itu, sebuah ibadah. Karena apa? Saat tidur dia niat nanti saya untuk bangun malam, nanti saya mau mutolaah, nanti saya mau zikir, nanti saya mau munajat. Kalau tidurnya kita kan enggak, sama-sama ajailan, sama-sama ngorok, sama-sama ngiler, tapi enggak sama karena niatnya tidak sama. Jadi ini bedanya orang alim. Orang alim itu baca Quran itu ya pahalanya besar. Pokoknya semua amaliyahnya diilmuni. Kalau kita kan enggak, cuma rok-norok. Ada orang pakai jas, ikut jas, ada orang pakai surban, ikut pakai surban. Niatnya enggak sama. Gitu. Ada orang pakai dasi, norok pakai dasi. Cuma norok buntet tok. Enggak punya niatan yang baik. Wa alim lan ngerti hadza. Wa ana utai ingsun iku asa itu. Duraka sapa ingsun ing Gusti Allah bi ilmin kelawan ilmu, masyaallah. Ya, diamalkan ilmunya walaupun toh untuk diri sendiri, walaupun toh untuk anaknya besok. Ya, ngaji untuk anaknya. Wala adlan orang ngerti sapa ingsun bima kelawan perkara bima kelawan perkara yuhtum kang kang den pungkasi li kedue yuhtamu kang den pungkasake li kedue ingsun aw bimau to kelawan perkara yuhtamu to kang den pungkasi lahu kedue mengkono ahad wa in kana lamun ana sapa ahad iku kafiron kulta ngucap sira la adri ora ngerti sapa ingsun asa menawa ayu salimayen to selamat sapa ahad fayuh tamu mongko den pungkasi sapa ahad bi khairil amal kelawan mengkono bagus amal wa asa menawa sapa wong kafir iku an akfura yen to kufur fayuh tamu mongko den pungkasi li kedue ingsun apa bisu il amal kelawan olone amal. Orang tuh akhirnya enggak mesti loh Mas, kadang-kadang kelihatannya baik cuma akhirnya jelek. Jadi jangan sering suudzon kepada orang lain, karena kita juga enggak ada jaminan kita itu masuk surga. Enggak ada jaminan kita itu kok walaupun toh maaf pinter ngaji jaminan masuk surga enggak ada jaminan tuh ya. Tadi ya cek dan beden ke orang, nggak ada jaminan kita tuh selamat, nggak ada yang jamin. Ampun nikah selamat nggak ada yang jamin. Wakun lan ono sira indanasi ing dalem mungguhe menungso, indanasi ing dalem mungguhe menungso, iku rajulan wong lanang, minanasi saking menungso. Fa inna Allah temestune Gusti Allah iku yakrau sengit sapa Allah, ayaro yen to ningali sapa Allah. Abdahu ing kawulane Gusti Allah mutamayizan halim bedani anhuri saking liyane abdun kama kaya keterangan fil hadis ing dalam hadis wa kana lan ana sapa ba'dum sebagiane wong iku yat undunga sapa ba'dum bihada doa Allahumma ij'alni Allahumma Gusti Allah ij'alni kula aturin dadekake tuan ing ingsun saburon ing wong kang sabar. Wa ja'alni lan kula aturin dadekake tuan ing ingsun syakuron ing wong kang akeh syukure. Ya Allah, mantar kula sabar.
Ya Allah, mandar kula nika orang sing bisa asyukur dek panjenengan. Wa ja'alni lan kula aturin dadekake tuan ingsun fi aini ing dalem kahanan ingsun sagiron ing dalem iku sagiron ingkang cilik. Fi aini ing dalem peningal ingsun sagiron ing cilik. Wa fi ayunas lan ing dalem peningale menungso kabiron ingkang gedhe, kabiron ingkang gedhe. Jadi kita harus merasa kecil walaupun toh orang lain sudah menganggap diri kita itu besar. Kita harus merasa tawaduk, merasa kecil kepada diri kita sendiri walaupun toh kita sudah berbuat banyak kepada orang lain. Male abelo takabur, male oleh jangan merasa pintar, jangan merasa paling kaya, pokoknya jangan merasa karena ini semua hanya dari Allah. Al-Fatihah. Assalamualaikum.